cɛ bi cuc. Lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔc jäl gɛr mam mam thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram ɛmɛ nɛy. Bia kɛ mal kä Nuɛr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac, banɛ jɛ liŋ kiɛ banɛ lɛr in da̱a̱n ba la̱t yɛ kɛ thok nɛn ti naath banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ bi go̱r ji̱n bi nyuanɛ kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö lɛr ɛmɛ ɛ lɛr mi gɔaa mi dee ruac bä dee jɛ liŋ kiɛ mɛn da̱a̱n lat kɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee raan dee rɛ ji̱th ɛ dee rɛ jɛ piɛŋ. Ɛn ruacɛ da̱a̱n ca lat gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö ci dec ni raandiɛn mi ca cɛ kä kɛn ɣöö cɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ nyam tɔt kiɛ cɛ nyal cɛ jɛ dhɔm. Rɛy wec kä South Sudan ci kɛn mɛɛdiɛn kiɛ dämandiɛn mi dec mi ce̱tkɛ kɛ ci kɛn ɣöö lony kɛ buɔ̱m rɛy gua̱th in da̱a̱n ca jɛ yiɛn thi̱n. Nɛmɛ ɛ jɛn da̱a̱n ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi nyuakni kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lääri a dee kɛn wä gua̱n thi̱n kɔn go̱r kɔn kɛ dee kɛ ɣöö thi̱n. Ɛn lɛr ɛmɛ ca lat ɣöö cɛ te ni kɛ ruɔ̱ɔ̱n kiɛ cɛ te kɛ gua̱a̱th mi bɛɛr mi lat kɛ jɛn ɣöö dee ram ɛmɔ dee jɛ yiɛn kiɛ ɛn dec ɛmɔ mi ca ji̱ kɛn ɣöö ci nyam tɔt ci dhɔm ɔ ca guic ɣöö dɔ̱ŋ dee yiɛn kɛ jɛn ciaŋ ɛmɔ kiɛ mi ci rɔɔdɛ la̱a̱t ɔ. Ɛ jɛn lɛr da̱a̱n ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ruac ɛn ca lat ɣöö ci dec ni South Sudan dämandiɛn kiɛ mɛthdiɛn mi dec mi ce̱tkɛ kɛ mi ca cɛ kä kɛn ɣöö cɛ nyal cɛ jɛ dhɔm. Ci kɛn lony kɛ buɔ̱m rɛy luɔ̱k gua̱a̱th mi ca jɛ yiɛn thi̱n kiɛ gua̱a̱th ɛn da̱a̱n ɛn wakä mi luɔ̱kä jɛ rɛy thi̱jiɛn. Kɛn i̱ tin wa dec ɛn ca lat ɛn ɣöö ci dhɔm lony kɛ buɔ̱m kɛ military intelligence ti la ji̱ South Sudan kɛ cäŋ kä diɔ̱k kä juɔk. Ca lat ɣöö cikɛ ben dueel luɔ̱k gua̱a̱th ɛn lat kɛ ruac dec mɛn ca cä kɛn ɣöö ci nyal ci jɛ dhɔm kiɛ nyam tekɛ run 11 dhɔm kiɛ cɛ jɛ ka̱p piny kɛ buɔ̱m. Ca lat ɣöö bikɛ kɛ kɔr kä mi ci ram ɛn la luuk ruac kut dee ŋuk kɛ ɣöö dee wut ɛmɔ dee jɛ yiɛn kɛ duerɛ da̱a̱n cɛ la̱t kɛ ɣöö cɛ nyam tɔt kiɛ cɛ nyam tɔt cɛ jɛ dhɔm kiɛ cɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ jɛ kɛ ɣöö dee jɛ yiɛn ɛ wa cukɛ cu dee in tɔ̱tɔ̱ cukɛ cu ben kä cukɛ wut ɛmɔ naŋ raar kɛ buɔ̱m ti dee polisni rɛy wec kä Nimule gua̱a̱th ɛn luɔ̱k kɛ luɔ̱k thi̱n rɛy duëël ɛn da̱a̱n ɛn tin a nyuurä thi̱n. Ɛn ram ɛn ca cɛ kɛ cɔalɛ Bol Acɔr ca lat ɣöö kɛn dec ni kiɛ dec ɛn da̱a̱n ɛn lät mi jiääk kɛnɛ dec ni kɔ̱kiɛn ca lat ɣöö kɛn la kɛn a tɔ̱ɔ̱c kɛ mɛn kiɛ kɛ gua̱a̱r tin tuaani kä kɛɛp kɛn kɛ buɔ̱m duŋdɛ ɣöö ca kɛ luk kɛ ɣöö la kɛn naath ŋuk ko̱r, ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Ca lat ɣöö gua̱a̱th ɛn naŋ kɛ dec ni kiɛ gua̱a̱th da̱a̱n naŋ kɛn raandiɛn kɛ jɛ wa kɛn kɛn rɛy luɔ̱k kɛn polisni cukɛ rɔ̱diɛn cu ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö lo̱k kɛn ɣöö bikɛ yiëëth kiɛ bikɛ rɔ̱diɛn la moc kɛ buɔ̱ɔ̱t kɛ kui̱ ram ɛn da̱a̱n in la dec ɛn ca cɛ kɛ kɛ. Mi tëëkɛ guur in ba jɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ kɛ mɛn da̱a̱n kiɛ mɛn jiäkä cɛ lat ɛn ba jɛ lɔ guɔ̱ɔ̱r ɛ kumɛ South Sudan kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛn ca lat kɛ jɛ. Ca cu gui̱ni jɛn ɣöö ɛ dec ni naŋɛ ɛmɛn mi ca lɔ guic ɛn ɣöö ɛŋu mi tuɔɔk kɛ gua̱a̱th ɛn bëë. Nɔmɔ jɛ ruacɛ da̱a̱n ca lat mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t go̱o̱rɛ ji̱n bi nyuanɛ kɔ̱kiɛn. Ɛn nɛmɛ ɛ kɛl mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɔn i̱ ti kɔn tekɛ lua̱ŋ kiɛ tekɛ buɔ̱m la kɛn rik ti di̱n kɛn la kɛn ka̱lät ci kɛ dec ni ko kɛn ti kɛn kɛ mɛc ca ka jiök ɛmɛ lät yɛn nɛy mi jiäk ɛn nɔmɔ bä ɛ rik kɛl mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛ nyɔk ɛn nyam mi tekɛ run 11 kuacɛ lɛ wä jiäkni mi kap jɛ piny ɔ ɛŋu wa jɛ jiäk gua̱a̱th in diɛn nɔmɔ bä ɛ thiec bä kiɛ gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ɛ lat jɛ thi̱n. Kɛ ɣöö ca wut ɛmɔ ca jiök ji̱n ci tɔ̱ɔ̱c kɛ nyam mi tɔt kiɛ ci mi jiäk ci jɛ la̱t, ca wut ɛmɔ ca yo̱o̱ kɛp kɛ ɣöö ba jɛ yiɛn kɛ run ti ŋuan. Kɛ ɣöö tëëkɛ ŋuɔ̱t mi ca yian piny ɔ ji̱n mi tɔ̱ɔ̱c kɛ ram mi tɔt ba ji̱ yiëk yiɛn kɛ gua̱a̱th mi bɛɛr ɛlɔ̱ŋ. A cäŋ a ram mi cia rɔ liŋ ca lat inɔnɔ. Ɛn nɔmɔ bä kɛ rik ti ŋuan ti dɔ̱ŋ dee rik dee kɛn kɛ nöŋ rɛy wec kä South Sudan. Nɛmɛ jɛ lɛ da̱a̱n i̱ liŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bia tekɛ mal, bye bye. Wi̱c cɛ bi cuc, lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔc jäl gɛr mam mam thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram ɛmɛ nɛy.